Тепӗр кӑмӑллӑ хыпарпа паллаштарар-ха сире. Паян Пӗтӗм тӗнчери телевидени кунӗ. Ӑна Пӗрлештернӗ Нацисен Организацийӗн Генеральнӑй Ассамблейи пуҫарӑвӗпе 1990 ҫулта уявлама пуҫланӑ. Шӑпах ҫав кун ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен пӗрремӗш форумне ирттернӗ. Пӗрремӗш телекӑларӑмсем Америкӑпа Германире эфира тухнӑ. Эсир кӑмӑлласа пӑхакан Чӑваш наци телевиденийӗ кӑҫал икӗ ҫул тултарчӗ. Малашлӑха вӑл пысӑк ӗмӗтпе тата ҫивӗч куҫпа тинкерсе пӑхать. Аталану ҫулӗпе ҫирӗп утӑмсем туса пырать. Умра пысӑк тӗллев – телекуравҫӑсен йышне ӳстересси. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Кӳкеҫ, Сӗнтӗрвӑрри, Тӗрлемес, Ҫӗрпӳ, Сӑнав поселокӗ пире паян кабельпе курать. Ҫитес вӑхӑтра вара Етӗрнере, Канашра, Ҫӗмӗрлере, Улатӑрта, Йӗпреҫ тата Вӑрнарта пирӗн Чӑваш наци телевидени сигналӗ ҫитӗ. Чӑваш Енри телевидени шурсухалӗ Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗ шутланать. Вӑл хӑйӗн кун-ҫулне 1961 ҫулта пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Енӗн кулленхи пулӑмӗсем ҫинчен кабель сетӗнче тата интернетра вунӑ ытла телеканалпа курма пултараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри, паллах, хӑйсен тӑрӑхӗнчи хыпарсене ҫутатать, теприсем вара талӑкӗпех интернет уҫлӑхӗнчи хитре кӑларӑмсемпе илӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та телекурав пирӗн пурнӑҫӑн тӗкӗрӗ пулса тӑчӗ. Унта тӑрӑшакансем куракан патне ҫӗнӗлӗхсене вӑхӑтра ҫитерес, кӑткӑс япаласемпе пулӑмсем ҫинчен ансат та ҫӑмӑл чӗлхепе каласа, кӑтартса парас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ.